Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Куыд фистӕгӕй цӕуджытӕ, афтӕ шофырты удӕнцойӕн дӕр инӕлар Плиты Иссӕйы уынгмӕ Къостайы проспекты тигъыл фӕндаггон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, кӕд байгом кӕндзысты фӕндаг, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Скъоладзауты хъарм хӕринагӕй ӕххӕст кӕнын ӕнӕмӕнг хъуыддаг адӕмон фронты уӕнгтӕ уавӕр бӕлвырд кӕнынц ӕппыныдзух радон рейды хатдзӕгтӕ нӕ равдысты. Рагон техникӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ бӕрзцъарыл конд дзуӕртты нывтӕ сты сӕрмагонд равдысты экспонаттӕ. Цымыдисаг экспозици бацӕттӕ кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ. Ольга Киринайы куыстыты тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны электрон тыхӕн фидыны бӕрӕггӕнӕн ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй хицауады сӕрдар Дзанайты Барисимӕ куыстадон фембӕлды рӕстӕг радзырдта Россети Цӕгат Кавказы генералон директор Роман Левченко. Ацы азы аст мӕймӕ бӕрӕггӕнӕн схызт 68 процентмӕ. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ у 3,5 проценты фылдӕр. Куыстуат ӕмӕ йӕ цӕгатирыстойнаг филиалы уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы ныр 6 азы дӕргъы. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг нысан у, цӕмӕй коммуналон лӕггӕдтӕн фидыны ӕмвӕзад схиза 100 процентмӕ. Ахсджиаг ма у хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинады фарста. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ регионы электрон хызӕгты объекттӕ фӕззӕг ӕмӕ зымӕджы кусдзысты ӕххӕстӕй. Ирон театры цур фӕзыл ацыд сӕрмагонд акци. Адӕм рахӕцыдысты Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, стӕй Запорожье ӕмӕ Херсоны областыты Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны референдумты фарс. Уыимӕ ма разыйы хъуыдытӕ загътой ӕнӕхӕст мобилизацийы тыххӕй дӕр. Акцийы бацархайдтой мин адӕймагӕй фылдӕр ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, республикӕйы фӕсивӕд, Донбассы цӕрджытӕй республикӕйы рӕстӕгмӕ чи ӕрбынат кодта, уыдон. Адӕм ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатимӕ. Это безумно приятно, что нас настолько поддерживает российский народ. Ведь мы действительно русские, у нас родной язык русский. Мы чтим русские традиции, русскую культуру. Мы хотим домой. Действительно очень много людей. Я этому очень рад. Это еще раз говорит о нашей консолидации. Сегодня первый день этого референдума, который продлится до 27 сентября. Я с большим воодушевлением смотрю на позицию нашей молодежи. Все абсолютно солидарны. Христианство на Кавказе. Традиции и современность. Ӕппӕтадӕмон форумы сӕйраг темӕтыл ӕмӕ йӕ саразыны фӕткыл ӕрныхас кодтой сӕрмагонд пресс-конференцийы. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонимӕ баст мадзӕлттӕ ацӕудзысты дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ 25 сентябры Мариинаг театры филиалы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Аланийы чырыстон дин куыд парахат кодта, уыцы ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кӕндзысты форумы фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты алы делегацитӕ, епархиты ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ бӕстӕй алы рӕттӕй, стӕй Сомихӕй, Сербийӕ, Сирийӕ. Мадзал аразджытӕ Цӕдис Христианский мир, Уӕрӕсейы национ хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад, стӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Мы считаем, что празднование крещения Лани должно было проходить на очень хорошем и высоком уровне, что, в принципе, мы сейчас и наблюдаем. Спасибо Владыке, спасибо непосредственно руководству нашей республики. Вопросы, которые обсуждаться будут на форуме, это и социальное служение, это религиозная организация в образовании, это информационная безопасность, это, в принципе, те вопросы, с которыми и церковь, и общество сталкивается каждый день. Большим достижением, которое мы могли бы увидеть в рамках этого форума, это то, что участники расстались бы друзьями и людьми, которые друг о друге узнали больше и поняли друг друга больше, чем до того. То есть в конечном счете мы приходим в этот мир с одной единственной задачей, чтобы этот мир после нас остался в лучшем состоянии, чем был до нас. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ Ольга Кирина бацӕттӕ кодта цымыдисаг экспозици. Дзуӕртты нывтӕ конд сты бӕрзцъарыл, зын ӕмӕ рагон техникӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ. Ӕрмдӕсныйы куыстытӕ суанг фӕсарӕнты дӕр зындгонд сты, фенӕн сӕ ис национ чиныгдоны. Мадзал аразджытӕ бирӕ цымыдисаг экспонаттӕ бацӕттӕ кодтой, се хсӕн Къадзаты Вадимы куыстытӕ дӕр сныв кодта алайнаг паддзӕхты. Равдыст федтой ме мкусджытӕ. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм стиль, ома хуымӕтӕг бӕрзцъарӕй ахӕм ахорӕнтӕ ӕмӕ орнамент куыд рауайы, уый зын бамбарӕн вӕййы. Святые праведные воины айдӕнау ӕвдисы авторы ахастдзинад рагон аивадмӕ. Дзуары нывтӕ фыссыны ӕрдӕгрохгонд техникӕ сӕндидзын йӕхимӕ райста Ольга Кирина. Экспозицийы автор равӕрдта фӕндзай ирд куысты. Техника называется рельефно-прорезная береста, то есть рельеф, то, что сюда вот сам образ как бы получается объемным, ну и прорезная, то, что все она резная состоит и украшена камнями. Делается все абсолютно вручную, делают нас два человека, я и мой супруг. Мужчина делает самую чисто мужскую работу, то есть он делает оклады, я наполняю все, что внутри, это делаю я. Ацы егъау равдыст йӕхимӕ лвасы аивадуарзджыты канд Уӕрӕсейӕ нӕ. Ольга Киринайы куыстытӕ федтой Францийы, Японийы ӕмӕ Кипры. Аланийы аргъуыты бӕрӕгбонмӕ Ольгӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ аивта экспозицийы хуыз. Кӕронбӕттӕн хатдзӕг фенынмӕ ӕрбацыдысты фидӕн нывгӕнджытӕ, студенттӕ дӕр. Для того, чтобы была какая-то преемственность в ремесле, в передаче ремесла, для этого, конечно же, нужно знать и молодым художникам, те, которые обучаются в художественном училище, те, которые будут связывать свою жизнь именно вот с подобного рода деятельностью. Я думаю, что для них это очень важно. Встретиться с авторами для того, чтобы понимать, как выстраиваются технологии изготовления вот подобного рода икон, такого подобного рода произведений. Святых праведных воинов равдыстӕй уӕлдай ма наукон чиныгдон равдыстой ӕрыгон нывгӕнӕг Къадзаты Вадимы куыстытӕ. Йӕ фӕлгонцтӕ Аланты паддзӕхтӕ алы историон къӕпхӕнты. Уый размӕ сӕ афтӕ ничи ныв кодта. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмы фондз портреты дунейы иу музейы дӕр фенӕн нӕй. Вадим сӕ бацӕттӕ кодта аргъуыды стыр бӕрӕгбонмӕ. В истории осетинского искусства очень мало эта тема была, ну, задействована, очень мало по ней было сделано. Вот несколько художников только какие-то сделали попытки в этом направлении. Мне показалось, что вот сейчас как раз то время, когда нужно заняться именно этой серией. Равдыстмӕ бакӕсӕн уыдзӕн къуыри кӕронмӕ ӕрбацӕуӕны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Автортӕ та бацархайдзысты сӕ экспозицитӕ дарддӕр апарахат кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Битъиты Давид, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Инӕлар Плиты Иссӕйы уынг ӕмӕ Къостайы проспекты тигъыл фӕндаггон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, ныртӕккӕ ӕвӕрынц рельсытӕ ӕмӕ се хсӕн фӕндаджы уӕлцъар. Фӕндаггон фонды сӕйраг специалист Гиоты Мӕирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусджытӕ ныртӕккӕ аразынц згъӕрӕй конд къӕлӕтджын конструкцитӕ. Уыимӕ ӕндадзынц рельсыты кӕрӕттӕ. Трамвайы фӕндӕгтӕ эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Погодные условия тоже подводят и дожди. На данный момент работы идут полным ходом, не останавливаемся. Понимаем, что приносим большие неудобства жителям города, но планируем в ближайшее время завершить работу. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты сабитӕн хъарм хӕринаг дӕттыны хъуыддаг ис хъӕугӕ ӕмвӕзадыл. Уый сбӕлвырд кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ, сарӕзтой радон рейд, ӕркастысты, хойрӕгтӕ кӕм ӕвӕрд сты, уыцы бынӕттӕм, стӕй хӕрӕндӕттӕ куыд ифтонггонд сты, уымӕ. Сӕйрагдӕр та сбӕрӕг кодтой хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад, цы федтой, уымӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм фарстатӕ дӕр разынд. Цавӕртӕ, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын фӕндзӕм скъолайы райсомы хӕрды фынгыл запеканкӕ, цай ӕмӕ чылауитӕ. Ӕртӕ переменӕмӕ аходӕн хъуамӕ скӕной райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ иууылдӕр, ӕдӕппӕтӕй ӕртӕсӕдӕ сывӕллоны. Сӕдӕ фӕндзай та ма бирӕсывӕллонджын бинонтӕй ӕмӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сабитӕ. Лӕвар хӕринаджы ифтонгӕн дзуапп дӕтты Дзӕуджыхъӕуы хойраджы комбинат. Хӕринаг ардӕм фӕхӕццӕ кӕнынц райсомы авд сахатыл. Хӕринаггӕнджыты ма ӕрмӕст фӕхъӕуы хӕринаг схъарм кӕнын. Мне нравится запеканка. Что тебе еще нравится? Запеканка и каша. Скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕр сбӕрӕг кодтой Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Федтой хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад, уыимӕ ма санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Сӕ цӕст ма ахастой хӕрӕндоны кусӕнгӕрзтыл. Сӕйрагдӕр у продукттӕ цас рӕстӕг ӕмӕ куыд дарынц, уый. Вот тут лежит сыр, вот здесь у нас лежит масло, вот тут у нас лежит сметана. Все закрыто. Масло можно? Нормально. Масло достаньте, пожалуйста. Пожалуйста. Ай та республикон физикон-математикон лицей-интернаты тӕвд сихор, хоппаг, гарнир, цыминаг ӕмӕ дыргътӕ. Ахуыргӕнӕндоны хойраг самал кӕнынц ӕмӕ хӕринаг сцӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Куыст фӕрогдӕр республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сӕ ног кусӕнгӕрзтӕй куы сифтонг кодта, уӕд. Хӕрӕндоны ис 105 бынаты. Здесь 63 сейчас. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм гимназы хӕрӕндон йӕ хуыз скалдта бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Аивгӕнӕн куыстытӕй уӕлдай ма бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр кодтой, ныр дзы бынат алцӕмӕн дӕр фаг ис. Ифтонггонд ма у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Ног хысӕзмӕнтӕны руаджы цӕттӕ кӕнынц буфетты продукци. Сӕхӕдӕг фыцынц гуылтӕ, адджын дӕттӕ, сабитӕ сӕ уавӕртӕй разы сты. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕм кӕд ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис, уӕддӕр цух ӕййафынц хӕринаггӕнджытӕй. Ахӕм уавӕр ис, цы скъолатӕ бабӕрӕг кодтой, уыдоны иууылдӕр. Хӕринаг йӕхӕдӕг сабитӕ цы хӕрынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Йӕ температурӕ дӕр ын сбарстам, федтам ӕй, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Кусджытӕ ма цы хъуаг сты, куы ма сын бафтаиккой, сын ӕнцондӕр кусӕн уаид. Махмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Президенты ныхас у, цӕмӕй сывӕллӕтты тӕвдхӕринаг сын хӕрын кӕной ӕмӕ нӕ республикӕйы уыцы фарста ӕххӕст кӕны алы азӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Скъолаты тӕвдхӕринаджы ифтонгӕй Цӕгат Ирыстон ис бӕстӕйы раззагдӕр регионтимӕ. Уавӕр ӕппынӕдзух иртасынц Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Лӕвар аходӕнтӕ сты хӕрзад, зӕгъынц активисттӕ. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы администраци балхӕдта 25 сӕрмагонд пецы. Уымӕй уӕлдай алы скъолайы дӕр фӕзынд мигӕнӕнты ӕхсӕн ифтонггӕрзтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Игорь Войцеховский, Чочиты Ибрагим. Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Уӕрӕсейы националон преми «Студент года 2022-йы фыццаг къӕпхӕн. Куыстыты презентацитӕ, уый фӕстӕ та жюрийы уӕнгтимӕ ныхас. Тӕрхонгӕнджыты хсӕн фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбег, фӕсивӕды цӕдисы регионалон хайады сӕрдар Тобойты Сервер ӕмӕ Доброволец Кавказа ресурсон центры директор Илаты Батраз. Лауреатты ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты сертификаттӕй, иннӕ къӕпхӕн ацӕудзӕн фӕсаууонмӕ хуызы. Уым студенттӕ тох кӕндзысты сӕйраг призыл Уӕрӕсейы цымыдисаг бынӕттыл балц. На премии «Студент года» я выступал в категории «Староста года». Такого рода мероприятия позволяют продемонстрировать свои организаторские способности, свои профессиональные навыки. Рассказать, человек может рассказать о своих достижениях в общественной, студенческой жизни. Первый этап – это региональный, он проводится среди студентов СУЗов и вузов. Сегодня у нас представлены 8 номинаций, всего участников более 30. С одной стороны, это строгий конкурс, потому что подготовка требует усилия. С другой стороны, это общественная деятельность, активная деятельность, это знакомство, поездки и, конечно же, комьюнити со своими наставниками, обретение наставников. И я считаю, что это очень ценно. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут, хӕрзизӕр.